Audio Jungle. Gardo Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponita Siloni jana long Inglong so health clinic Kangpupon Thang ni phain kora nerkep arni ada por phai kebra chitima por malom Siloni jan along Inglong so health clinic Dr. Sunil Kumar Prasad radiologist Ari Dengpen Ingpupon Son sibang salong ronga sarlapen penang an it hikiding adum sitami chetongdun Adun thu haladak adung arai kido aratatum aphansi isi mesian se kachelang awar sai laki x-ray ultrasound blood test ECG hei long EG Lapen jasemet siloni jan ahawar arat aphan panongsi kangpupon lopusi alang litum aphan than pachinipon Buka jan pen sarkuru be Karbi Anglong News Nijang Karbi Anglong hamren rong sopi along All Party Hills Leader Conference sa songpen rat amai pikang nipon thang kasiksak avipin pen mai pachunpon. Thereni phaisi arni Nijang Karbi Anglong hamren na hithi kimi along All Party Hills Leader Conference mate thi hek pen APHL se rat chari asong atum pen mai kang nipon ingsam jin pen si kichu namongwe kedopon. Pinpur pon me kedam tang arni ke Nijang Karbi Anglong along mai thai pedolong lesi raikom sai khiatum ke kham khe pedopon lu sitami nona bang ke hamren a hithi kimi along ke mai pedopon bor idet labang swang mai kang nipon along raikom sai khiatum sitami kham khe dunde pinsi ing samjin pen mai ing nipon long lu Lasilabang somai kang nipon along APHL simei phuje ai kathar lapen lamjai sarpo angtong ingti kathar sarkiri rongphar Rita Kramsapi Dhoniram Timung lapen kapre ke thi kiding atum sitami chetong lunsi inglong aswatum kereng nangji ajakong lapen ilitum aron ateng pensi ke claim kedam atum aphan ke BJP Bongo Sena atum abidi kanglim atum abidi ke ilitum kroi pusi mayalong rat aphan thanmung tekang Lapen ilitum hemprek longli tik sang nangni lapen chesong bomji pusi lamthe chepak langpon Lapen khelong rikisung lopura ilitum chichini peminangpo lasi APHL sia longwang non pusi puthot thanpon Lapen ilitum kachesong ke phere nangni pusi ratatum aphan aning pathetekang lasi labang swamai kang nipon along suri amuluk aratatum chetong lunsi labang swamai ing samjin pensi pachun ponlo Lapen raikom sai khiatum sitami thangke khamkhidun avi pin pensi APHL sia mai pachun ponlong pamelu Hamren pen borson tiso phuloni pen oruning tikathar Karbi Anglong News Lucifer ke neli pulo de lage Bible long tidu lage alam nangi nang tur ke la forensic bi ke mati forensic bi alang li phan ko mat long ke than lo ne Bible long son do pu alang li la pen sin nangi nang ang tur ai Lucifer ke di aprang hot ar nam aphan ke ro la alidar la amar hala kamatha posipu bang aphan ro barat ko pia tam lo gidu ni phang sinang pero na ike pu body bible long gipu amar alang ni ar nam ke alidar ke chedan ni pu da ar nam ke alidar hai ame thang alidar aphan ke chedan ni roing tumte alidar aphan kapuyo amar ar nam nang turchor dak pir khi papewang apru anatu nang marpit la lo kiduna tum do opulata la sinonta ilitum matha meme forensic bita Lucifer long kiduna bangloma di Lucifer mane kalidet mene di sedalang li takidun loma theo alang li si Lucifer alam kewa lapuyo ni tume matha ma thute la sala lapuyo alam mangke ang ilitum man alang li ke Christian hong hari lang selet pik punang pugaret lagadi alang li hong hari adhormo ko pedoya phan alang li piloy kle non nang tanda ni klemet lo akitab na tuge print lo akhoros na me thang khoros me sin ni tuge print ni hong hari phan lang selet den ya kitab print di ma poisa khoros ka khoros me thang poisa layo lasi Lucifer alam kel poelo Lucifer bulate lam ganing kita alam na dok pik pusipu ke kanda thek lunda lun thek pusipu neli ke kanda thek di lunda lun thek o la ben neli lam da dok o ni ga ho alam li than ore ho alam ni than ye lam dok ni ga di la ke di an ye la de kama tha dam thu et late Lucifer alam ili ke matha ma thu the forensic be ke chama tha det mane alang li la Lucifer alam dom do bomba lapu arju memelu lapu Kesan alam sir ini gijutsi ini nang tu samjin de papi dong lo tela pi di ani ton ko ma mate is Karbi Anglong mate Karbi Anglong 17 consensus
apar tarapung khorsing lekhe arong along nong jirong lekhe aro chingrum amai ke paman pon lakhain kor phonilip MSC constituency ke parlo apar tarapung ahabar along lekhe chingrum amai ke paman pon bangso lekhe chingrum amai ki bi pon ke parlo apar tarapung lower tarapung borpung dolamara along kido alekhe atum ansi chingrum pon chotlo athema pining asengkan si bangso lekhe chingrum amai ki bi pon chenglang moneng asengkan ahutsi ke pang dang nang ji an ki pang dang pon po busi pherang ke atuma thengnu nang pachini dun lapen bangso lekhe atum ke karbi phurkimo along kido nong nam kache thangklong nong jirong lekhe aro atumlo India government Assam government sal along pen karbi atum aphan kok that pen ke jok tanga bang phu aphurun aro atumlo bangso lekhe chingrum amai ki bi ponang kokke Putung pitung kachilir kachepor kenang sotpu matha damsi bangso lekhe chingrum amai kibi ponchenglang lapen kurisi kidukisung adam asar pangri pangdon along kacherap thekji aphansi ar sikjik pen chingki che than ponlu Kaziranga pen risaningti Karbi Anglong news Asupo mengke kudam pulu. Kudam asupo mengke solok pulu. Solok asupo mengke khorsing pulu. Khorsing asupo mengke ako solok putak thaglu. Halaso mengki ilu. Asupo mengke khorsing pulo. Khorsing asupo lu. Nili tuma puke. Lalu. Original tumlu. Prang nung jorong farsi dama. La supena nung jorong pena. Adun thu bangga supo bangke kudam handu. Kudam lekhe hano kudam lekhe asupo bangke. Hala pranga men song thaglo nung jorong lo. Nung jorong sumar bangke. Non nili pu atumlo. Khorsing pen solok lo. Nili tumke non ke hala khorsing akit bi khorsing sumalo nili ke. Ako non nili tuma ovea asumara dolang nili ga kleng tuma sumar non usumar tumang dunyo la hanu Lakhain kor trok dwar bagori constituency ke parlo deitor thijok lang so rongpho arat non puta JJM scheme alang junlongli rat kaningri hangjo Pinpur dami non kachari bom BJP a sarkar pen PM Narendra Modi pen kaning jepon atok anokedo arat anaphan ahem langpali eji pusi pangdak ponlu la swa tengsi deitor thijok lang so rongpho arat aphanta JJM scheme pilo sitami ningkani si chok deta patangte pusi rat atum pen ahok abirta pherang ke atuma thengno ningjepon Lapen pu rong pho arat pen kaning je pon thuke non nilitum rong malom lang apong nang kibi ke plastic kang arsi nang kibi lapen ahilikta nang hut pe me mesi athak paklang roi lasi lahai rong ajoke chainong ta dong rai rai lo lasi lahai ka heng no ke ilitum rong arat aphan akoi nang pilong le ke klema tumsi kasa oi pame lapen hidi ajo malom kipip alang apong ta plastic kang arsi kipip longle ke or anta klorai rai anpin lasi lahai ke sarkar pen a hukum loma mate ali kachu enjia phanma puta rongpho arata tumpen BJP a sarkar aphan karju pedupon laben bangso JJM scheme kacherap dun abang phuke di phuasor longkiri terota cherap dun lo laben alangli phanta abatai lo ki pusitame nilitum rong arat alamke nang arjuje lasi lason amunit aphan ke nang ke toy ke koson loma laben ke non BJP a sarkar ke kam ke misi ke claim pusi ke chipu sitame akam ke Langdun desi aning hang aling kipaklem bang soteng pulotang te CEM Dr. Tuliram Rong Hangtong kitoy loma kam sa oy kipaklem ki puta rat atum ben pherang ke thengnu ningjepon lasinon ke klem atum aphan sodak pen ingsaira non amat akaprek engineer aphan nang toy serakra non amat lang nang pajun long nang popusi rat atum ben pherang ke thengnu ningjepon lang nang tum jun long loma Yun long le la jun long le la yun long le pin la ki yun long ki abang ke Halloween lo la bang so pai abang ke na ki pip ke ningkal sia prang ben lo ningkal sia prang ben lo la bang so ki pip ta ni li ke hut ta thai long wek la ke hut thai long lo ke wan ke JCB se ba lo JCB pas ke hut di ba pu kali da ba ke ku ba se hut po akang dai pi pip lo la so na pai da ke ta pip pe da lo putu pip pe da ti non ke gari wang lo ke gari la sokala lu ke ta poko ro non ke la ta we pin lo la pen apai ke wata asaba yo ki bi kang arpi nili ke ot se pudulang la bang so pai ke nukuliang bu meme bede di bo putan nili pudulang kita alar tum arju da pasti la se pip segang lo la pen ni hala along tinta la pusona pai pen la pusona long tinta ke cebeng itu alar ni tunggal lang ju long le pen la pen
la sarkar la bom ni to bang so lang long le dat po bon la people le bon mo sarkar la feting ni to so lang long le dat po bon la bon ni wet ke ma tha dang ma bang ke la bang so pai bang ke bi bang ke BJP sarkar tum ni to phan bhut a joy ni si la bang so nei klam sot bon ni le ke ma tha dang teng be ke pen jong chela tum ra phan si khon si to putte non an ke la bang so pai lang ni tum ju long et pu ni tum rat ke ni rong lo la bang so pai bang pi ke pai lang wan po ni to don tin ta lang pi pu te chak lo a don tin tu lang long wet po al so ma ta chok pik lo ni tum ke lo lang sok jam jam pot po la po tin lang ke me long don lo po po al so ma ta ni ke hop pik lo pe ni tum ro a ta chok du pro lo ni rong lo pro lo bo ta ni to man ni ga rong ke rong na lo la si la bang so pen pe po ti tu ma tha da ba ke ni to ba pu na cho be cho lang na pi ji long le la bang so pat da hai wan ga li ni to ha phut ke palo ye phati na ikam chok pudi ni li hin ba ma tha da la pe non ni to ting ba lang tha la non BJP sarkar ke kan por ba ke ali to wa dai thor la pen ha mera betian ni tum da ba thai pin la ali ke no don het la pe chun pen nei het lam lang chu bar kha hut MLA mumim la pen ke ni tum lu kalen bi si lo Richard Tokbi ala tu meeting na tu si pulang la bang so ali ke December pa le lu Ditum December aprang sila basoli ke klam dat pupu cak kang kita ke klam dat kelon December aprang adnon helele kelon hen arupa aprang pa hen mucor lo sila bangso sarkar dong ni tumrar phan ke langnya tum kalilu lang ta na pi pelo pe ni ali tang ponai pi pelo bola bangso sarkar la phian ba tini tum lok le lang ta alita tangke la non la JSM scheme ke claim atum la contract dar atum phan nang la tum phan sarkar tum pen kopini ke pangsa ye la pusanang li ki puji nang li ding hang ma